ហើយនេះយើងចូលមកដល់មេរៀនថ្មីហើយខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកនរគ្នាតាក់ទងជាមួយនឹងការឌីហ្សាញនៅក្នុងអដបអេឡាស្ត្រេតទ័រហើយនេះគឺជាសេមផលរូបភាពដែលខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកនរគ្នាពីរបៀបឌីហ្សាញក្នុងពេលបន្តិចទៀតនេះអូខេអញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលវេលាយើងចូលទៅក្នុងការឌីហ្សាញរបស់យើងតែម្ដងដោយខ្ញុំនឹងទៅបង្កើតអាតបតថ្មីខ្ញុំអត់បង្កើតនេះណាតើខ្ញុំអត់ចូលទៅក្នុង ចឹងសិលេចលើនឹងមកហើយយកមកគូអញ្ចឹងមកណាបាទយកមកគូអញ្ចឹងមកហើយយ៉ាំយើងកំណត់សាយតាមក្រោយអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់500គុណនឹង500អូខេបន្ទាប់ពីបានអញ្ចឹងហើយបងប្អូនយើងទៅមើលសេមផលអាតវើករបស់យើងណាសេមផលអាតវើករបស់យើងមួយនេះដែលយើងឌីហ្សាញតាមហ្នឹងអញ្ចឹងគេមានខាងក្រោយនេះគេមានផ្ទៃ តើតុងជាមួយនឹងការគូនេះអ្នកតោះគ្នាអាចគូឲ្យវាហៀរជាងក្រោយចេះក៏បានដែរអត់បញ្ហាទេឬក៏អ្នកនរគ្នាចង់ឲ្យគូឲ្យប៉ុណ្ណឹងអាចបតរបស់យើងក៏បានដែរណាដោយសារពេលយើងសែលវាជារូបភាពអេកស្ផតជារូបភាពគឺវានឹងចាប់យករូបភាពណាដែលនៅក្នុងអាចបតនេះទេដែលនៅក្នុងប្រអប់ពណ៌ខ្មៅនេះទេក្រៅប្រអប់ពណ៌ខ្មៅវាអត់ចាប់យកទេវានឹងក្របចោលអូខេអញ្ចឹងយើងទៅចាក់ក្រេឌៀនរបស់វាខ្ញុំចូលទៅក្នុងហ្វីលកា
ក្នុង gradient tool នេះណាអញ្ចឹង double click មក បើយើង style នេះគឺយើងពេលដែលវាចេញ default មកគឺវាចេញ linear តើបងប្អូនថាយរបស់វា linear ណា ប៉ុន្តែបើគេអត់ដឹងជា linear អញ្ចឹងទេគេចេញជារៀងរង្វង់ពីក្នុងមកក្រៅ អញ្ចឹងយើងដូរ linear នេះទៅជា radian នេះមក ឃើញទេ វាចេញពីរង្វង់ពីក្នុងមកក្រៅ អញ្ចឹងគេដេញពីពណ៌សមកពណ៌ប្រផេះ ប្រផេះស្រាល ណា អញ្ចឹងយើងដូរអាពណ៌ខ្មៅនេះទៅប្រផេះស្រាលវិញ អូខេ ឃើញទេបងប្អូន បើយើងចង់សេរីវាងាយស្រួលមើលជាងនឹងអ្នកនរគ្នាអាចចុច shortcut អសូរ G ណា នេះពេលចុច អសូរ G វានឹងចេញរូបរាងបែបនេះឲ្យយើង អ្នកនរគ្នាអាចសេរីមកពេញចិត្តខ្លួនឯងទៅ អូខេ ជាការស្រេច ខ្ញុំនឹង copy វាមួយទៀត ហើយខ្ញុំចាក់ gradient ពណ៌តក្រូចណា អញ្ចឹងខ្ញុំទាញវាអញ្ចឹងមក ខ្ញុំចាក់ gradient ឡើងនេះ ពណ៌តក្រូច ตะกรอกใช้เลย1ตะกรอกเฮียงจ๊ะติ๊กนะแบบนี้ให้គេប្រើនេះគឺអត់បដិញពីក្នុងតោះគ្នាគឺគេអត់បដិញពីក្នុងណាគេអត់បដិញពីក្នុងមកក្រៅគេប្រើលីនៀដេញពីឆ្វេងមកស្ដាំណាអញ្ចឹងយើងដូរថាយរបស់យើងអូខេហើយខ្ញុំចេះអសូជីដើម្បីសេរីវាទាញវានតិចទៅបន្ទាប់ពីបានពណ៌អញ្ចឹងហើយ ខ្ញុំនឹងប្រើធូលនេះណាប្រើធូលនេះ direct selection នេះឬក៏យើងប្រើ shortcut អសអេហ្នឹងដើម្បីមកទាញវារៀងប្រឆិតបន្តិចណាទាញអាក្រមយើងចុចទៅលើជ្រុងណាដែលយើងចង់ទាញហ្នឹងមកអូខេនៅពេលដែលទាញអ្នកនរគ្នាអាចចុច C ណា ចុចស៊ីបានវាធ្លាក់មកត្រង់បើអត់ចុចស៊ីទេវាអាចកលឆេញស្ដាំទេអញ្ចឹងពេលយើងចុចស៊ីគឺវាធ្លាក់មកត្រង់ដឹកម្ដងបាទអូខេរួចរាល់ខ្ញុំគូហ្វូថើមួយទៀតដែលខ្ញុំអាចកូពីក៏បានឬក៏ខ្ញុំទៅយកធូលមួយនេះមកគូថ្មីណាប៉ុន្តែខ្ញុំអត់យកធូលថ្មីនេះខ្ញុំមកកូពីនេះយកតែម្ដងទៅងាយស្រួលជាងហើយខ្ញុំនឹងរុញវាឡើងមកលើ ដោយសារនៅពេលដែលយើងកូពីវានៅក្រោម background របស់យើងណានៅក្រោមពណ៌តក្រូចអញ្ចឹងរុញវាមកលើទាំងអស់គ្នាដូចខ្ញុំប្រាប់ពីមុនអញ្ចឹង control ខ្និបបិទខ្និបបើកណាចង់រុញចង់តម្លាក់ហ្នឹងបាទដូរវាដាក់ពណ៌សមកហើយអានេះមានពណ៌ប្រផេះស្រាលនៅពីលើនេះយើង copy វាមួយទៀត អញ្ចឹងខ្ញុំចុច control C control V ណានៅពេលណាដែលយើងចុច control C control V copy ណាវានឹងធ្លាក់មកវាបានដូចគ្នាប៉ុន្តែគ្រាន់វាធ្លាក់មកអត់ចំទីតាំងនេះ
bởi sân này dương cho ngày việt lệ cho ông tí tăng tạo này cho control c control c là số v việt lệ mà này chẳng về việt lệ nó cứ bị cho ông tí tăng bởi dương tại một đường đó cho ông tí tăng đạo chẳng copy po này nó copy po này vô hai đôi khi mà chẳng thôi về chất về phần thu này nó tiền về ok rồi rồi đấy bạn chẳng làm bay ban rụp hiếp tự các này ai rụp hiếp này chỉ bảo phép PNG tự các này rụp hiếp này bảo phép PNG để nhom cắt trên bay cào nó hỏi lại sợ với cái dương cắt đấy đây sai đây dương para cam thì Photoshop làm bay cắt rụp hiếp này ở vị trên dẹp PNG dương cắt bay cào vị trên háo dương sale ở với vô PNG nè bà ní rụp hiếp ở với nhưng mà tiền nó châu mà nó không phải bao dương pro bay tàu tía thôi nè ok và tao bị bàn giờ hai nhóm nằm run footer này footer này nhóm group với nằm bay ngay sau select nó có mọi của bạn select ra nó nhóm nằm chạy select về mối cho dẫn đi mối chạy xí từ select một tiết hai nhóm chạy control và sau chi hai nhóm chạy về tại mối ấy nhóm run về mà lờ nó control xí khnip bật run về mà lờ nằm bay bật rụng này chẳng footer đi nhóm đại nơi lờ cái nó bà ok chúng dùng cho từ mới style so bây giờ dùng for tag chúng dùng cho tool máu là bây giờ sẽ so bây giờ sẽ tag bây giờ cho phần này nào các nếu bớt xem chỉ dùng đăng thả phần và phải đấy dùng ai từ rộng mơ với được không video mất trong bài hàng tiền đặc biệt làm bây giờ rộng mơ phần đó này để dùng đăng thả phần phần nó là một phần này kế này đó cái này sẽ về nó không đọc Photoshop bản đấy vì mình thu là vì mình thu là dùng sợi làm bây giờ rộng một phần này chẳng ai tâm ơn không video không muốn bị đặc biệt design logo nó không mẹ bà hà nhé nè bà chẳng lý không phải kê trung thống chúng ta sẽ sổ đồng chỗ nó tập tùa bán ngắn ai chẳng ok rồi rồi đó chắc năm bay thua so bây giờ riêng bật chất bạn đang bán cái dương phở thu luôn một tiết cứ free transform nè bây giờ phở transform thoải mà đa bạn nấy cái dương bàn đập vào bàn đại giải tiền nè trong bật thua view view từ chuyên từ làm tiếng dương phở thu transform free transform như chơi so e nè sort cut với so e đó cái này nè nè thu bây giờ nè free transform nè sort cut là so e chắc nó p đại dương chơi chắc nó dương đã mau bây giờ nè viên nó tranh nhà giờ này run bật chặt từ lờ từ cào nè, dương ai chơi chơi phim máu nằm bay về trăng, anh ấy từ chơi đến đàn nè, bà, chẳng thua đôi bảo kê dương run từ lờ, ok, ưu thế họ bắt năng chó, hai bài tập mang tiết nhóm năng bậc ca sẹp kháng cào chia sẩm máu nè, chia sẩm máu kháng cào bỏ tay tập cào bỏ tập cào nhá. Đại nhóm năng convert tag bao dương nhóm năng outline tag bao dương ở viết từ chữ set từ chữ pan nhé chẳng nhóm chơi lơ tag năng máu nhóm chơi control c so o ok cái này để dương convert chơi hỏi tag bao dương cái lên cái đó nè từ khi nào thì họ dương từ c từ tua nó trong đặt bàn này c và tham bị lơ tiết gọt bàn đấy nè bộ viết từ chữ set rồi ok và to bị bàn chơi hỏi nhóm năng nè nhóm năng thua tay bỏ tập khẩu chứ nè, bắt đầu bị nhóm chơi control C, so O nằm á, align về tờ bẹp nằm á, nhóm chơi tập khẩu object, nhóm chơi tập khẩu path, offset path, bắt đầu máu nhóm chơi preview, nè, càng lơ offset này cứ chơi tập hôm này, tập hôm tay càng cao để dương chọn bàn nè, bây giờ đã thông với đường trên thùng đã tốt với trên tồi nè, bây giờ đã bù bình giống với trên một cái, chúng ta bây giờ đã màu bây giờ đã đỏ, viên đường rốt chơi tập khẩu vì part offset bởi vì viên nằm rốt châu được không ok lại nếu nhầm cho bầm bậy chó hay cả lại hình nhà ní dương đồ với nè bởi dương phở nè minor nắng mít thơ viên nằm trên rút riêng bạp ní bởi dương phở round viên nằm trên bạp ní phở bì vèo viên nằm trên trẻ nè thế nhé dân dương mơ tam bầm rơi ca bởi dương tới dương chọn màn mùi ná xa lạch mùi nặng tới nè bà ok và tọa mong tiết khi nhầm nằm trên ok
chúng ta có cái này cho nó nick nhôm và chạm tích cái này để dùng cho bạn nâng hái viên nâng convert accept hàng cao nâng trên bị thay bao dương bạn này thay rút riêng bao dương aso bao dương mấy viên nâng trên từ tam trung tri object rồi còn thay bao dương nâng đấy bên tai bởi sân ưu tiên hồ dương chọn sẽ lệnh video của bạn vậy cái này để dương sẽ lệnh video của tiên hồ là nhôm sẽ lệnh trong nó nhôm đồ đã po tập cứ viên nâng tư tập cầu chẳng ạ chẳng tòa dương double click hết từ sẽ lệnh viên mà đo môi bạn này mà đo môi bạn nâng trong nó hay khi đồ bò và bạn này nhóm đã bò sò nhé chẳng về mình hiện mình ca lòng bạ tích mẹ nói cái này dương nó ca sẽ là cái nó dương tại chỗ này bây bà lìa chẳng khá đông chậm mạch nhé nhóm nâng bày tới khang cao bên control z undo vào bía nhóm cho từ khá nông xa tiết nhóm cho part offset part hay khi nhóm dò màu này bằng nâng ấy nhóm chơi ok cái này để nhóm chơi ok hết nè tạo nè chẳng là cái này vì chắp vì toàn chắp thay cái này vì chắp tạp tay khang cao này màu ấy dân không không ngạc bê để dân chơi ok nó dân không toàn cho chạy đặt nó dân chạy control control chỉ cứ đặt bay group bảo vệ này control chỉ đặt bay group bệnh nè đặt bay dân group dân hãy tạo nên dân với nhầm double click nhầm nó ta đâu bảo á chân dân áp bà sẽ lệnh đồng mùi thằng đừng mạnh thì nhé tạo kia dân sẽ lệnh đi máu viên chọc group hàng cao nè áp hạt hàng cao để dân offset viết nè viên chọc ở vậy để dân mang group năng chân dân đâu bảo vệ được đâu bảo vệ nhé đồ bò viên đồ bò ta tay hàng cào nông thể à sau cái việc đồ bò à sau xây thiết cơ viên được bằng cào này đó này được sao dương thôi chứ viên được bằng hàng cào mà này chứ dương rồi nhập hạt bò bảy tôm à bò tập cào chứ rồi tập cào gì control c clip bài thế nhá bởi sân dương ở trên control thế dương nó bảo bạn double click hết select này select à sau đấy mà đo mùi chùm mùi nào này nó này bà ok dương chỉ nói nó là đó này ai control dương máu control c group bảo viên mùi tới làm bệnh gì rồi hay tag mà nấy dương ai control về một tiết dương group ta tag một tiết đó nè dương nhom select chẳng ai chẳng máu hay khi nhom ở trong ai đào vậy tay hàng cào bò tập group nấy nhom chơi xí nhom click đỏ vị trên nấy chẳng select ta tag này dương group tag năng một tiết đang chẳng viên nghi sâu nữa tao khi chỉ mở dương cho double click dương select lần nấy cứ tay hàng cào select lần tag cứ bàn tag chẳng ai ok dương chỉ nành pebble nè bà và tao bị ban chẳng hết ngọc nè à lấy nhôm năng khả đi bỏ cái gradient đó các bạn gradient trong những ai chạm được mình dẫn được nhôm bài học bị background mình dẫn trong khi nhôm select về từng óc nhôm từng từng copy đem đầu nhôm ở gradient mà xa tí đó là cái chạm luôn này chứ cái này nick nhôm copy bỏ vô đấy đập p để dương copy bỏ vô cho máu tạo này nè à bỏ này cứ bị oxy này thì để sai cái ở xa tay càng cao này dương cột với mấy bàn tay bên đặt bị này nhé nè dân gradient gradient mà to như thế hay bị dân cho việc gì cái to này to cái chơi lớn năng ấy chơi sáu chí ô huy mà này chơi sáu chí ô huy mà sao tiền mà chắc màn việc gì bỏ vào tại mũi nè rồi gọi mũi tiết này to cái này mời trả thằng ở này ở chỗ tôi chỉ xếp tại mũi tại đâu mà thằng ở này nè ở tôi chỉ xếp tại mũi chắc dân đọc click vô huy máy sẽ là chuyện nào máy dân chỗ một cái lại nè chỗ nè pathfinder nè chắc nó không lấy dân gió xếp này nè nhé chẳng viên là mơ chẳng ổn nóng ở chỗ nè ok nhằm chơi sổ chi thân tìm mình sẽ tiền nữa bà hai bà tóc máu đạp tay khẳng cao này bỏ này nhóm ai copy viên mùi tiết được này copy này nè nè tao khi ai cho từ khung effect style drop shadow của bạn rồi gọi ai copy làm đi của bạn này nè copy về máu hay dùng rồi về từ cào đi nhé copy sẹp trong của bạn rồi từ ngọc này ai cho nè sẽ lại về mùi giống máu effect style light drop shadow nè về của bạn này bữa nay còn drop shadow về miền phía lồng bạc không cả sẽ đấy tao khi này ai phải làm khi nhóm này anh đang scroll chiếc gì scroll sẽ đấy nó về cào này dương ai lên gradient lên ấy nó không sờ màu này bạn sờ màu này dương chọn gradient viết của bạn dương chọn đậm màu của bạn này phần tay bờ drop sẽ đâu dương bờ bạn tăng màu vào thì ok và tóm lại này một tiết chương nhóm được đặt sờ màu viết nhóm được một click mà chương lại này nhóm thua được nhé nhóm up effect drop sẽ đâu đấy nhóm copy một tiết hay nhóm đặt màu được kia đấy hay nhóm run về từ cái sau đó nhé hay bây giờ cho ai blur nó ai cho tới cái nó effect 1 hay vô bia blur gaussian blur
hay dương mơ preview vi mơ tới sợi màu này dương chọn bàn nó khi nhôm vô bật nắng nhôm chơi ok hay chọn là việc sẽ đang thích dương đồ lại này mà nè nè opacity về tối tức việc sẽ đang này ok thằng nào cái này dương thanh này bật nắng hay là cái lại này ra hồ đào buồn đong miền bật toát chano chano này dương ai thua chơi này nhôm vô thanh một tiếng ra hồ đào buồn đong rít vía tin về cáng nhưng chạy là sợ ý chạy sợ ý thở free free transform nhé hai nhầm chạy tiền mình với nhầm chạy xì vì chọt đó đập bay cả mọi viết sợi ta mà trong bàn nó còn nếu trong bàn bàn đá bàn nâng nó hai giấc đồ bò với đập bò tất bệnh cầu mạng nhé trong channel bay nhé ok này pen tool mà cù mà nè cái lại nè dùng chơi về tròn nhau mà chơi xì đúng không này chơi xì bạn bị ập lẽ nè bây giờ ở chơi xì thế mình bị anh cầu từ lâu từ cầu vậy nhưng bây giờ chơi xì bị chơi mất tròn đẹp đồng bà bản năng hai cái nhóm ở phần phía này nhóm phần stroke nè phần stroke có tập bệnh cơ mà hai đại về suối đúng không nên chẳng những đồ mà cái lại uniform về này dùng mơ máu này dùng rơ máu này dùng trong màn trong thời và phần nào và tọt bây giờ dùng mơ tạm năng nữa xem phong ok này dùng suối suối bị khang nào máu ok cứ suối bị chui máu sẽ đầm nhé chắc tạo này bây giờ sẽ lại dùng đại chế máu vì chân máu bị sẽ đầm máu chui như vậy dùng này nhé suối bị khang sẽ đầm máu khang chui như vậy chắc bảo cái dùng trong màn bị chui thì sẽ đầm chắc dùng đồ lại như thế này đồ stroke bây giờ lại này máu này nè profile này dùng chữ flip vậy đó. Giống viên nó đồ vào dưỡng bà hay trong bàn chất được kế dùm phở này thùm nè chút lời nói dùm vào thùm direction direction select direct selection đó chút lời viên này mũi tiền viên lần lời ok chẳng ấy nhầm chút áo đó nhầm chút áo là job hay click máy copy nè nhầm chút xích đồng bày về tròn hay phải tỏ máy nhầm chút control D đồng bày ban môi tiền đấy nhé bà nhầm chơi sẽ lệch về thằng ó còn cờ mà nắng mưa bọc kê thì sẵn chết anh ấy tiền mà nè ok dân nhóm nâng cổ bía nhóm cổ bà này máu nhóm sẽ lại cho anh chơi control control G bà bàn chẳng hắn mà chẳng hẹn thiết cho ai copy nó dọc tay mà đón copy video tay mà đón chạy á lại click về má hai bà tỏ mắt nhóm chạy bà bộ rồi về chạy xích rồi này chạy xích đang bay về trời tạm được rồi bà ok rồi rồi chẳng dương tâm mơ khăn lớn này dương đặt logo và xếp riêng cái logo bạn này ta dương thật của bạn mấy chẳng cái lại này dương nâng pra tool với này nè pra elip tool và nó vô mà cụ về chân dưới rụt bộng bạn nâng má hai mà tiếp dùng vô tool với này nè retake angle tool này vô mà cụ về lại này má nè cụ bị bạm nâng á nhóm đồ phía là cao này mùi sẵn nên nhóm đạp bó khám áo nếu nhóm đạp bó nhóm xem phó đạp bó có hồn sẵn cho nhóm bật stroke rồi nè chẳng dương nâng mời pi nè ở tư chìa xếp tầm mối đồng bày cho nhìn rút điểm bạp này nè chẳng dừng chạy lên năng máu nhưng bà lại như dân nhầm sẽ lại tầm tí nhưng mà lại anh viện á tầm tí năng máu nè nó viên là trên thu bao dương à lại nè anh mơ lại nít của bà nè à lá nhớ được vị trên lời thu bà bao dương bờ sân nè con nè khơi nhà lại nhân tế nhưng chỗ thật nông window hay chỗ thách lên nè nè rồi có sốt khát với Shift F7 sẽ lại viên sáng tiết chẳng khi nhóm nâng cơ là đi máu ở rút màu xa mạng hình là khán sát đám
hai mà tiết ở vi rốt tới smart nhé là khang cầu này cứ mơ tam này ngà bắt toát vi cù từ khang này cứ vi nằm rốt từ khang nằm này chứ ngà bắt toát này vi nằm khang cầu vi nằm rốt ở lại vi nằm khang cầu ok bắt toát bị ban chẳng hai khi nhung tập hợp mùi tiết cứ nịt pathfinder khi nhung mở về chỗ kia này này đó này anh mơ tam đi này anh đang vi miền phang xem xem này không nắng này ưu tiên ho khi nhung sẽ lại tăng pi trong máu nhung giọt mùi nấy vi nằm cắt chân vì nó cắt chạy bạc này bởi khi nhóm dọc này vẫn vì nó dọc áp tay nó khăn khăn nồng thế nhé vì bà sọp nên là nó vì dọc tay hả năng anh ấy tay bà sọp nên là vì nó cắt ạc lại bà sọp nó chào thế nhé bà hãy anh ấy cứ vì trịa lập ảnh nè vì trịa chạy thế nhé vì trịa chạy bị khăn bạc này chẳng tỏ khăn ạch tay mơ luôn ai nhé nó khăn nồng nữa bà chẳng cả lại này làm bây bà rụt riêng bạc nó như dọc mùi này nè mời về chỗ nè ok việc bỏ mày nó hay copy copy về mũi hoặc này copy về mũi nó bữa sân này tao không scroll vừa máu thì họ bị xem ai khi về nơi bạn này này tao này ai rồi nhé ai phở thu này mà rồi về lang lơ bạn rồi về về bạn này nó dừng sẽ lại từng pi mà nó sẽ lại từng pi mà rồi về lang lơ mà để xả lại mình về xem ai khi này ok copy một tiết mà đã bạn nhé hãy chạm vào tập rồi nhé rồi như tập nào control khnip bật khnip bài copy một tiết đã vào tập rồi hiện có hôm tí rồi như tập nào ok hãy khi nhầm group về nhé nâng cổ rút bay nâng châu khả nâng bay nghe sửa bây dân sẽ lạch mua lạch bây dân sẽ lạch bây dân sẽ lạch chế bây mọi tầm mô vậy chân tòa dân thật cả xì nâng bay sẽ lạch bây tầng ọ dân chân có mọi lập mát dân sẽ lạch bây tầng ọ dân cổ rút bây control chi nế dân dân sẽ lạch tầm đón 3 tầm đón hãy chúng copy bạn nên một tiệt control c control v nế pro mê tàu chẳng má hay đâm bay việc bài mà này bán ọt miễn tiền chế nâng tòa này tiền chẳng khâu trong tri bây giờ chúng dùng phần tool với dùng right click máy vô cái lệnh transform này hay vô reflect nhé chúng chọn ở bên này vertical nó tới chuyển tới đám này nè thấy nhé ưu tiên horizontal tới lên tới ground nhé chúng bây giờ này cứ dùng ở chuyển tới đám bài một tới chuyển tới đám nhưng vô vertical nó hay select ok nhóm double click nó nhóm lục bỏ cái máy chào hay khi nhóm select được nó sẽ lấy được mà lại như thế nơi smart cái này cái đó này và hai bộ tập máu logo đấy tao cái này dùng copy nó đặt bật click copy bờ miền logo của luôn ấy cô vô logo của luôn ấy đặt tới hai khi nhôm đang copy này khi nhôm đặt bật click nhôm copy này một tiệt này làm bài vô về mà thôi chỉ mà này control c là sau vì làm bài về chọn tì tăng đại rồi nhé ở đây khi rồi như này mà thấy nhắn và nhóm cờ trong nó nhóm select logo hay nắng mà bây giờ nè right click clip mà nhóm bỏ thu mà nè tôi select lơ rụp hiệp mà hơi bỏ rụp bên tình bọc máy nhóm đồ vào tay cái bọc máy này ok hỏi nó đọc nè nhưng cổ bản này nè cổ mà bởi dưỡng ai tư cho mùi nào tay thằng cổ nè chẳng sẽ lệch về nó cổ về mùi tiết đó nè ok và trâu chí nói vô mà đặt nơi này bạn chỉ cả sáng anh chấm dương mà đo lại này nhé đặt bay cù rút riêng này bán nhưng thật phở thu lấy ghế nhé cứ dương phở thu này nó retake and go on đại chấm vô mà cù riêng trùng dòng máu và tỏ máu thua về mua xong hàng ấy. Thua về múa này tiền lại này mà ở việc trùng ở việc mua này bạn hai đầm bay ở phía ba nè cái là anh chọn nói
ខ្ញុំសិលេចបែបហ្នឹង hay khi chúng ta bật stroke về tránh chẳng cái này nên đó khi ai phở biệt này bạn nhé ai phở chạy đầu bồi máu đại hiện trả thì chứ hai bài tập máu này đó khi select từ lớn nó cho effect cho blur cái xin blur nhé hay mở máu đi bác sẽ mà xong này nên đó khi chọn bán hay chạy ok nhận một tí hơn chẳng chó chạy ok hay khi mình vô cái này làm blur nhé làm blur sẽ máu nè control C khnip bật nè mà nó lơ kì nè đó khnì ai prà chăng có bán rư có một tiết với chong ai smau bơ jeung kan tae sát cứ jeung phơ bạp nih đà bần tae jeung phơ gradient mình pô bơ jeung cứ jeung phơ gradient chong ai smau kan tae sát đó nè chô mà gradient tae mđong hay đô pô vậy mà chăng jeung mà phơ nưng hay jeung phơ gradient nih chia sẻ sau chí từ sau đây về này mới là khăn lông bài này nơi khăn lông chẳng máu à tiền kia này dương sẽ opacity về đập bọc lấy cho với đập bọc lấy lâu về máu dương sẽ opacity với đã sâu hãy nhớ tụi này này chết ngon chưa này anh phở tam vị thi mùi môn có bán rồi cục thi này có bà này nè bà hãy nhớ hãy dùng rịch rùi về máu anh ấy mới tới viên minh lại khả nạp hiện hiện soft chiếm này mấy vì hiện đất khả năng anh ấy mới tới ở sự đất để mới tới hiện sát chứ thì tôi tới nhóm phở đặc biệt nữa là tao nè cả đi dàn bỏ nhóm bị chấn nhóm phở vị thi mà này làm bây giờ rút kia bỏ nhóm mới tới vì hiện sản thì nè chẳng bắt đầu bị ban chẳng hết nè tao nè anh sẽ nó không đi mà toàn điện nó không apparent nữa nè nó không apparent nè cái này nè dân sẽ lấy option bây giờ nó máu cho tao không apparent nè nè apparent hay tao sẽ select the opacity nè chẳng dân rất là lại normal nè dương ai error line dương ai error different dương ai error dùng mơ hard line dương select mơ tới to khi này về để dương select tới rút hết bờ dương năng vía trong vậy object bờ dương vía năng prai pro trong tre tới tam năng này nè chẳng dương mơ một bên chặt luôn ai dương chọn ban muốn á cái dương select dùng mình năng tới còn tại bây giờ chọn đầu tới dương chọn ban được đáp dương no more mà nè bà ok anh ấy ai sẽ tổng đi có bán rồi sẽ này có bán nè ok đó nên chẳng sợ máu nó cứ thuộc bạc nâng này bà hãy nhầm copy về một tiện máu bạn này các bạn ok thì họ bạn nâng chó anh chẳng cả lại này nè dương mà côn đường bốn này côn đường bốn dương ta sẽ nó dương phở thay bởi dương mà ta sẽ thu thay thu là dương nhưng đặt x for nữa hay khi nhóm đồ phần với nhóm đặt area bốn bạn này nữa hay khi nhóm đặt việc bỏ sổ tao bị ban chẳng hết tao không niệm tao bị ban chẳng hết khi nhung là outline bởi vì nó outline thành bằng nắng nhưng chạy control c hay sao o biết năng dòng máu hay khi nhung năng tự dễ về tự tam trung tre này trung tre bọc bao nhiêu này giống như chạy control e free transform hay đặt click thỏ đi máu chết control này ở về tự tam trung tre năng máu bọc năng máu ok cụ thể hóa thật nhầm dọc bằng nâng cho tốt bị ban chân hỏi tỏa khí ạ cái lại ní dương ạ cho tức nóng effect mùi này có bán rưu gồm mùi tiết dương ạ ọt ra chân tế cứ dương copy mùi tiết nhầm thơ vị thi mùi xanh tiết nhầm nặng đồ ở này xanh này anh ấy tây gần trong cái bò hình cầm mạng chân dương đã lại ní bò hình cầm mạng dương máu
hai nhóm là copy mình tiếp nhóm đã bỏ sổ này lửa hai bài tập má nhóm sẽ đặt lửa bỏ sổ này hai nhóm là bỏ tool này nè blend tool này cho lửa bỏ sổ nữa hai bài tập má tiếp nhóm cho từ lửa bỏ mà bọt bọt hiện bọt phải này hiện bọt phải trả được có riêng bọt đầy ấy sẽ lệch bạp nâng máu viên hình chanh bạp này hai dương châu từ khả nông option vô blend blend option ok hai cái lại này nhưng nâng rơi vô specific step hai cái nhóm cái lại cho nói mũi rồi này lệch mũi nhé nếu bây giờ dương đã mũi này viên hình rút máu này rút tay hàng cao này chanh mũi màu tiện ủa thì họ dương đã bấy viên đường trên laser nó rút bảy thế này và muối bí bảy thế các bạn nè chẳng dương đại căn đại tràn vì trên căn đại tràn ok chẳng cái này nhưng đặt một phải pram mình chỉ preview mở cứ viên đường trên bạn nè nè còn tại bên này tạo này cho về trên đặt mơ mò style một tí nè tạo này đặt mà là mồm đấy nè đọc mua gì mà thế nhé viên đường trên này thế các bạn nè dương preview thông thịt mà ok viên đường trên bạn nè nè còn tại bây giờ đã chán việc khơi chân này với khơi chân nó smooth cho các nhà tại mà đâu option object blend này nhé được nhé là ưu tiên hơn nhầm đã mà pay brand đã preview thế nhé cứ việc bạn nặng nó tỏa nhé chẳng đạp à máu mà pin chất tồn ai nó hay chạy ok nữa và to bị ban bạn nặng nói cái nhóm double click này tốt double click rồi nhà năng bật chặt một crown thì à khang crown dân dương sẽ là những đọc bọc lịch dương sẽ là giặc khăn cao này nhé dân cơ lên máu phở ero cơ lên cho cao thì chứ này nè sẽ về trong máu tam ca pin chất bọn này tạo hạt nhé bọn nó ấy ok hai cái lại nick nhóm nâng copy với mùi này đọc bấy đặt stroke này chẳng nhóm copy này nhóm đọc bọc lịch nhóm chạy lờ bỏ số nhóm chạy control c nhóm chạy chân bị cục mà với control c là số v hai cái nhóm đã stroke ok nhé tạo hình và hai dương đã sầm màu mình đấy sầm màu với hàng cỏ nhóm lần copy này nè copy ở poso này hai dương đã stroke này dương run về từ cỏ control khnip bài run về từ cỏ bạn đang nói dương đồ về po đã po hiện cầm màu dương đó nhưng bật stroke với nhau thở stroke ấy bàn chân hai tạo hình run về màu chém má hai dương châu tập nóng effect blur gaussian blur sẽ mà làm món mà xả ok nhé cứ dân phô gặp nắng tập này và này bỏ hiện này bây giờ đại hiện hiện trạng với đại hiện sao này chứ ai sẽ điền về tiền đó. Ok, ưu tiên họ tập năng chót nè, tạo cái này ai sẽ mở con ánh tam cho nó cho nó chết tạo cái này. Ba. Chẳng phút thôi càng cao mấy anh ấy dùng phở thép do mà tập xe thôi mà đáng tạo cái này lại riêng design lại ní nè. Hai anh ấy như còn chỉ icon mới để dùng ai download bị internet mà bán. Rư gồ nè, tạo cái này trong cú cái dùng phở nè, phở pen tool do mà cú nè. Pen tool và dùng mà cú trên tam rút riêng bạp năng mà. Hay nơi khăn ông video cái đó nhóm nâng và hàng nhận ở cái này bị đặc biệt của icon này của icon rồi có của object rồi có xếp ai xem xếp nơi khăn ông Illustrator này chẳng nơi khăn ông mê riêng này nhóm và hàng bằng nâng chẳng này ở cái này ai dốc từ anh bọt bà nó có cái này hay khăn cao này ở mình bằng hai thế còn dưới icon còn chỉ thay cái này ở cái này ai quay bị chỗ này bạn ok chẳng ở con trang này ở cái này xâm rạp mê riêng này cứ dường và chọn nó trầm nắng hai chụp khné nơi video bản toát nhóm năng bài hai nhà đó khné tẹt tô cho mùi năng ca cu icon rồi cô cu tag riêng design tag FCMC nắng nơi khăn ông Adobe Illustrator ok chẳng ở con trán chụp khné nơi video bản toát.